Cristingl. Yr oren hwn ar gledr llaw yw ffrwyth y ddaear hael, a ddaw a'i hanreg hi i deulu dyn, y ffrwyth y ddaear gron neu hun. Y cariad nad yw byth ar drai sydd yn cofleidio'r byd a'i fai, yw riban goch o galfari sy'n dal yn dyn amdano ni. Anregion melys 4 ban trwy'r 4 tymor yw ein ran. A phan mae di bydd yn ein gorwelion, cawn gynnu cannwyll yn y galon. A chynnau gobaith gwyn o hyd yng nghefn nos gaeaf oer ein byd. Awna'n Cristingl tua'r thref, ac yn ein llaw bydd lluniau'r nef.